Helo Gwyn, sut mae'r cwrs Cymraeg yn mynd? Gret, diolch. Da ni'n gwneud uned naw wythnos yma. Wyt ti'n siarad Cymraeg allan o'r dosbarth? Dwi'n trio gwneud tipyn bach yn Gymraeg bob dydd, a dwi'n adolygu ar-lein. Sut mae'n mynd? Golew. Mae wnes i siarad Cymraeg ar y bws dy llun, ond mae'n wrth y gyrwr siarad efo fi yn Saesneg. Ond mi nath o ddall y cwestiwn? Do. Dechrau da. Nos fawrth, mi wnes i siarad Cymraeg yn y dafarn. Mi wnaeth y barman ateb yn Gymraeg. Hore! Ond mi wnes i gael peint o ddŵr. Dim cwrw. Bechod. Ond mae dŵr yn dda i ti. Dydd Mercher, mi wnes i wrando ar Radio Cymru. Da iawn. Mae gwrando ar y radio'n help mawr. Bore yma, mi wnes i siarad Cymraeg efo'r ci. Mi wnaeth o ddallt pob gair.